Good morning. Ngasi runes ki reading haipetang yeng minarase ko runes ki reading se group 1 group 2 ena khai so hadi group 1 dana karamba symbol laki yengase aduga group 2 dana ko hadi karamba symbol laki habi haipet yengase ko ado sida aham bada ko ina lokthok tori se group 1 se si leire ko group 1 ki se si leire group 2 na si leire ko ado group 1 da la pa ngai se ko gi kenas lai ko kenas se ko gi creativity haida work to hai ko sida ko hadi creativity work to hai ba di aina khangjari ba aina haidi ba profession natraga hai tar ko thabak tu da oina dumaina chatpi ba kot pa dumai tor pi ri ko se se aham bagi ko gi keno se hai tar ko aham bagi lai ba symbol se gi matung ina hara ga di aina hai ba pot tu da aina khangja ba aina haidi natraga haidi khangdi khanga taw da na ga sum lai ba thabak oi ta ga di taw biyo tu gi pot tu ma हाइदि लेनको हाइदि आइदि हाइदि हाइये तारगसो आइ अमता हाइदि कीबा खोटबा लोइ थादोको आइना खल्लिबा आइना हाइरिबा पोतुदा दुमाइना गुम्बा तौबिबा अमा लेरको अदुगा नंबर 2 को नंबर 2 खनबा ngai योना हारगदि हाइदि प्रोटेक्शन्स ओइना लाइको पी मीन्स प्रोटेक्शन को थबा इंगांग चटपा खोपदो ओइरो अमा ओइरो को ऑलवेज प्रोटेक्टेड गुम्बा कै गुम्बा दुमाइन लेको अदु खतंग नतना हाइदारको मीगा पुनबा खोटबा दुमाइन तरोगा दुसु फै मीगा पुलगा थबक तौमिनाबको मीना चांबीबा खोटबीबा हाइबा निमित्तो दुमाइना ओइना ओइरिको सिसे सिसिना कोइगी नंबर 2 गी रूल्स खनबा ngai gi ओइना को सिलेरे कोइ ngasi gi ओइना रूल्स की रीडिंग सु मैम थैंक यू